manana guys. Mananang kasal guys. Ato na. Sweeko na queen. Sweeko family. Sweeko family. So we're going to we're going to the pagkaon na, higutom na. Magusla na mga tao guys. Yan na ang gutom. So hungry. Hi. Hi sa mga dyan eh. Suzukiya. Thank you. So now that our hearts are full, it's time to fill this room with even more love through words. So yes, so let's move on into the most meaningful parts of tonight's celebration. So the sharing of messages for our newlyweds. So first, I will call sa group nga parent. So akong papa ug si Andre. Good afternoon everyone. I am Andre Sweeko. Manang kayo ang papa. Ang message. Congrats niyo kuya o Ate Queenie, and I wish sa inyong pagkakasawa kay mapadayon mo bisag nagkalisod. Ug dapat taga-adlaw ninyo naon tinuod na pagigumay kay naghatag ninyo kusog ug pag-asa sa kinabuhi. Salamat sa inyong pagsuporta nako ug sa among tanan. No, Carl, wait. Ako lang yung ayaw ninyo ba na nagtanay lang mo, kaya nabisag ko sa inyo mga problema, pag sinabangay lang mo sa inyong problema, magminalay, kanya espiritu sa usap-usa, kanya kanang wish na ko nga mabilang si Carl, si Queenie o baka konbol. Tara! Kapul sa tanan. Do, Gwen, baloga ka. Nang ako na pinanglaki ako. Kung usap pagtangga, ako man ang mausap pagtangga sa iyong asawa. Ay pinangga ako sa iyong mga problema. Sa kwa. Pinangga kayo na ako. Pero kaya ay siya ako pa. Dagang salamat mo na. For the newlyweds, siguro ko lugay na siya kayo ni si Queenie. And then, naibaw ko na fully aware ka sa kung unsa siya, like especially if nakasaligo siya piniminawon, like to Carl, please, ayaw ka full og sabot. Love si Queenie, love kayo pag kanina. Bisan like, mag-away mo, pero isang unsa ka naka-away, like, ikahuman, after 1 minute, kaya mo ano rin love kayo na ako yun, so love kayo kaniya. So, nasagtan. Then, iba ko nga, at the end of the day, ipili, should di mo si Tar. So, mapalayo na yun na. Mabalik na siya sa trabaho, yung pila na punta ko, igo na, mabalik. Kaya iba ko nga, yung mo love, kaya di should mo waiver. Para sa yaha, nagpalayo na yun na. Dahil, katura, like, understanding each other lang yun. Love you. Ikaw ka na. Sa inyo duhan yung congratulations. Hindi naman English yun eh. Medyo bugo na lang nabita. So, inyo ang duha sa akong igagaw, Iljon. Carl na nyo nila. Muna na dyan ni. Kana. Nalipay ko nga. Kana Jud. I know, mama ninyo happy. Super happy, anak. Ani nga itabuo sa karon. Diba? Wala yun, nagkasulti since nga nandun naging may nag-ikot sa kumpanya. Then, wala yun. Medyo ang babae kay Moody na tanan. Ganang pasensya na may lamo. Or na ako ang ikakuan sa mga pasensya. Then, of course, ganang love. Or na ako dahil mo hanga. Dapat imong iano sa ako ang Mars. May nalipay ko sa naitabo karon. Nanabot na siya after pila ka years, diba? 11 years. Super happy. Okay, nakita sa saksi sa ko nga I know na super love ni mo si Mars Queen. Then sa akong Mars. Congratulations na naging mo ni Mars. Kabaw ko nag-wait ka ani na time. Ani na you're so excited, I know it. Diba?
Congratulations. Queenie, my partner in crime, my rock. I know I get to see you step into this new chapter with someone who truly makes you shine. And to Carl, thank you. Thank you for loving my best friend as the bitch. She deserves everything. So here's to a lifetime of love, laughter, and being weird together. Congratulations again to the happy couple. Thank you. Padong madloto itong pagkaon, lingaw sa ta. Kaning game is kanang who knows the couple best. So namin mga questions dire tapos kanang mo ari lang mo sa front on hanay lang tapos isa tong magkaon na is naay pag small token. When is their anniversary day? May 15, 2014. First, bring me a selfie photo with either Carl or Queenie sa inyong phone. Thank you, kayo. Ito na. Thank you, especially na Maricho, Mars, na friends ni Carl, family ni Carl, especially Mama Wilma, Mama Nelga, Papa Jose, Papa Nato, Papa Joma, Papa Yanix, Mama Wens, I love you. Nay, Tay, thank you so much. Mama Flor, mga katongit. Best friends. Oh, Flor. Yun, Angel. Especially Ate Ivy. Thank you so much, Ivy. Inday, Kuya Alan. Rose. Peach and Honey. And Giselle. The event organizer. Thank you so much. Thank you. Thank you, Honey. Congrats na, Carl of Queenie. Congrats, Queenie and Carl. Congrats to the Carl and Ate Queenie. Congrats sa Congratulations, Queenie and Carl. Congrats to Carl and Ate Queenie. Congrats, Elton and Queenie. Ikaw. Congrats, Kuya Carlen and Mami Queenie. Congrats Ate Queenie and Kuya Elton. Congrats Carl and Queenie. Congrats Queenie and Carl. God bless. Congrats. To Gcash. Ako, dahil kalite. Congrats again to Queenie. Congratulations. Congratulations Queenie and Carl. Congrats, Queenie and Carl.